Hola amigos de YouTube, Timotatán95 con un nuevo video tutorial. En esta ocasión les traigo cómo poner el sonido del cursor de Camtasia Studio al puntero de tu PC. Bueno, lo primero que vamos a hacer es irnos al link que les dejé en la descripción. Vamos a darle un clic aquí para empezar la descarga. Una vez descargado, vamos a darle clic derecho, extraer aquí. Aquí tenemos el sonido del cursor de Camtasia. Vamos a darle un doble clic para escucharlo. Muy bien, ahí lo tenemos. Ahora vamos a darle clic derecho, copiar. Vamos a colocar el C, archivos de programa. Vamos a cursor XP, vamos a Sound y vamos a copiar el sonido. Vamos a darle continuar. Ok, el sonido se llama sonidito de Camtasia Studio. Ok, vamos a darle al cursor. El cursor XP se lo voy a estar dejando en la descripción del video para que se lo descargue. Vamos a Sound, aquí, sonidito del cursor, aplicar, aceptar. Muy bien amigos, ahí lo tenemos. Espero que les haya gustado este pequeño tutorial. Suscríbanse, comenten, puntúen. Hasta la próxima.